Дарбанызаалак зықәра аҟоу ауаҩы ашықәсқәа иргәылганы иааиго дунеи дук игәыҵыҳәҳәа иныҟәигоит. Аԥсҭазаара инаҭаз аԥышәа, ачҳара, аҟәыӷара, аԥсуара, абарҭқәа зегьы еизҳауа абиԥарақәа ирымаидоит ҳара ҳхаан асас Кәыҵниа Аслан Андроз-иԥа. Сан ланшьцәа рқыҭа ԥшӡа Аҭара ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара нас иахьа ҳахьыҟоу абри агәарԥ аҿы ҳҳәар ауазар ашҭаҿы абра саб нас Андроз Кәыҵниа ихьӡын, Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, Аџьынџьтәылатә еибашьра аҟынтәи дцаны данаа ашьҭахь ауп сара саниз, 1951 шықәса рзыҳәаны, уаанӡа саҳәшьцәа аиҳабы уи аибашьраан дихьан, 42 шықәса рзын, сан лцәа лтәымкәа дшыҟаз аибашьра дыргеит, саб, аха иԥсы ҭаны дгьежьны дааит. Данаа ашьҭахь саҳәшьа агәыбжьанытәи 47 шықәса рзын диит, сара 51 сиит, аҩнаҭа усҟан сабду, санду рыԥсы ҭан, аҵеи дахьаҟамыз уи гәаран, нас ирыман гәҭыхас, аха саниа акаруал шәақь усҟан ажәытәтәи ашәақь сабду нас иирҳәо исаҳаз лоуп, иаашьҭыхны аҟәаҳәа ахысра далагеит, агәылацәа изаҳаз еизеит. Усҟан нас ахшара иурҭа ҳәа нас абольницахь акгьы ургаӡомызт, абри аҩнаҟаноуп сахьиз. Усҟан Луба Кәыҵниа ҳәа Миха иԥҳа лыԥсы ҭан абольница аҟны аус луан, дааит убысҟаны, лара сшьҭылхит, ишырҳәоз Луба Кәыҵниа ушьҭылхит ҳәа, аурагь хәыҷык ианышьҭысх ларгьы доуны Гинда ианаалан даҟан, убри лахь уцеит ҳәа ус аҷкәынҟасгьы сырҭон. Сабду сибзиаӡан сихаануп, 1970 шықәса рзын арра саныргоз Очамчыра акомиссиа ҳахысит, Очамчырантәи Аҟәа адырҩаҽны ҳцар акәын, аҩны нас срымырхын, аҩны сахьааиз ауха сабду дыԥсит, 18 шықәса дысхыҵуаз. Дыԥсит, аха усҟан абду дыԥсит ҳәа уаанрыжьуагьы уаҩыза аамҭа ыҟаӡамызт, усҟан азакәанқәа ӷәӷәан. Саб иашьагьы присяжа лхоз ус иуан, егьиуан, аха акгьы илымшаӡеит, арра сыргеит. Сабду цәгьалаҵәҟьа бзиа сибон, избанзар иара иоуп анду, сабду ҳзааӡаз усҟан аколхоз цәгьалаҵәҟьа алеишәа цәгьан, ачаи ахь умнеир ауамызт, саб бригадирс аус иуан, ҵара дукгьы имаӡамызт, аха усҟан аҵара змазгьы маҷҩын, 25 шықәса бригадирс аус иуеит, аҩны уиаҟара даабаӡомызт, еиҳарак ҳабдуи ҳандуи ракәын. Ҳабду аԥсуала дааӡан, ирахә, ишәахә аҩнаҭаҿы, усҟан аџьма анҵаны иман, шәыџьмакы, шәхык раҟара аџьма ҳаман. Убырҭ аџьма аӡарақәа рбашьа, рхьашьа, реиҵаҵашьа, убырҭ зегь ҳдырҵон. Нас ани иқәрахь днеихьан, шәышықәса дҭысхьан. Ианцәҩашьоз, ианхәыҷыз, сара нас иаҳа сылаԥшгьы иаҳа иҟамзи, сара снамгакәаны изрыҵаҵаӡомызт. Ианхәыҷу ан азыԥшааӡом, егьиума, ицәгьоуп, уи аџьма зааӡахьоу ирдыруеит. Убыс нас аҩнаҭаҿы ируаз, ирҳәоз, иаҟарҵоз, егьиуаз зегьы убри нас ԥсуа қыҭак аҿы нас иахьынхоз, абри анхара иатәыз, анҵыра иатәыз убри ҳаларааӡеит усҟантәи аамҭазыҳәан. Иашаҵәҟьаны ари нас хҩык аишьцәа аҟан, Ҳазараҭ, Гыџьын, Џьгәыгәа, сабду, зегьы дреиҵбын, нас аҩны аиҵбы иами иаанрыжьуаз, арҭ хәыҷык инаскьаны, абас километрак аҟара сабду иашьа Ҳазараҭ ҳәа уахь нхара дцеит, нас агәыбжьанытә уахь нхара дцеит, ари ара дынрыжьит. Ари данрыжь, иуардын усҟан амашьынақәагьы абаҟаз, амаҭәахә иаҟаз аашьҭыхны, шәара арахь шәааит саргьы ҳәа даннеи, уара уоузынҳажьыз уа Аџьынџь ҳахьиз ҳахьааӡац уа ухьчарц азыҳәан ауп рҳәан, дыԥхарҵан абрахь даан, ара анхара далагеит. Ари иргылеит, уи нас ирҳәаз ауп, сара уи сабахаану, аха аиҳабацәа дара ирҳәо исаҳахьоуп. Сабду ииҳәоз ажәабжьқәагьы, ишьхацара, иаара-ицара, реибабашьа, убырҭ зегьы ҳшыхәыҷыз ҳаларааӡон. Ииҳәоз, нас аибабара усҟан, нас аишьцәа аҳабла ақыҭаҿы, нас аригьы ирахә-ишәахә ус, Џьгәыкәа Ҵниа ҳәа пату иқәын, асас дкылара, усҟан асасыгь дааины, агәашә аҿы дааины, уҳаздыруам ҳәа дыршьӡомызт, иаразнак иԥыланы ирымаз аацәырган, аҩныҟа дрызнагар днаргеит, мамзар напы иқәыргылан, алаҳарҩа, аџьынџьыхәа, руатка, рышә хахны, нас абысҭа анрымаз, ача, нас усҟан иаҳа идефицитын, саргьы саҟан абри сгәалашәо. Иааины ирԥылон, нас имцакәа иааиз аҩныҟа днаргон, усҟан ари астолқәагьы уи иаҟараӡамызт, аишәа акәын иҟаз, сгәалашәоит, аишәа аан абысҭа нанҵаны, рыфатә, рыжәтә наваҵаны, рҩы, руатка нықәыргыланы, ирԥыланы, еибаныҳәаны убыс имҩаԥыргон. Аишьцәа ари дреиҵбын, урҭ изхылҵыз ран Ҷанԥҳан, нас иаҳәшьа заҵәык дрыман, ари сабду Ҷанԥҳа данԥсы, Марцхәлаа дрыланагалан, Марцхәлаа длыхылҵит. Аха нас Быка раб аӡә иакәымзи, аишьцәа ракәымзи, аибабара бзиа рыман, агәыблра рыман, ани раҳәшьа заҵә лакәын, лыхьӡала аҽыҩқәа ҭаркуан, аҽырҩрақәа анаҟаз араион аҟны лыхьӡала Хамсаҭ ҳәа лҽоуп ҳәа идыриуан. Уи нас ргәы ҭнагон. Уи нас ҳара уи ирҳәо исаҳаз ауп, уи са сахаанӡа мрыхҩгьы аишьцәа 1000 џьма рзанын, уи Инал-иԥа иҩымҭа аангьы даже саԥхьахьеит, уажәы иара ашәҟәы ари аибашьра иахҟьаны исцәыӡит, мамзар, только мелкий ҳәа нас урысшәа лоуп иара шәҩыз, рогатый скот, у них тысячи штук было рҳәоит, тысяча иахыҳәан ианаалак, хы-џьмакы абна иларҵон. Иара ус акамбашьхьақәа, 12 камбашьхьа рхьон, нас уи ацәқәагьы егьигьы аҟамзи, аха уи иара Инал-иԥа иҩымҭа аантәи уигь ҳәамҭаноуп иара ишаниҵо. Убыс, аха амаллагьы аӡәы ишьҭахь игылоу иаҟаӡамызт, дара аишьцәа рнапы еикәыршаны иаҟан, урҭ рырахә ара, нас 1000 џьма аҭара мацарала иузааӡаӡомызт, ашьха икарцон. Аха усҟангьы ҳратәрамзи иаҟаз, аҳратәра анаҟаз уиаҟарагьы уҽеиҵухыргьы аҟамызт, аха Чачаа ҳара аибааӡара ҳабжьан. Чачԥҳа дааганы абри аҩнаҭа аан ԥшьҩык аишьцәа инаганы драаӡеит. Абра дандухагьы ларгьы нас ахаҵа дцеит, Ахеҭиак диццеит. Аха абра драаӡеит, нас усҟан аҭауади-аамсҭеи абри аԥсуарагьы, нас аҩнаҭа ажәытәра аҳа нас иаҟамзи, абырс далараарӡарц ргәы рганы, нас уи зегьы дрырҭаӡомызт, инхацәа бзиазар акәхарын, уи мамзар ӷарк, адынак иҿы рхәыҷы, рыӡӷаб, раҳәшьа ааӡара дрырҭозма, абас аибааӡара ҳабжьан. Уи абри ҳратәра ԥхасҭахаанӡагьы аибааӡара ҳаман, аибабара аҟан иаауан, уи 12 дымсааҭ ҳәа иқәуан, абри дзырнырқәа, дызусҭада ҳәа схәыҷыны иахьырҳәоз саҳауан, абри даканцеи, нас саҳәшьаду лыҷкәын машәырла дыбылны дыԥсит, нас Џьулиа дымсааҭ ҳәа абри ахьы ииаргеит, ани адыгәламҵәах данԥсы, мамзар акыраамҭа исгәалашәоит, 12 дымсааҭ ҳәа. Аиҳәшьара рыбжьарҵон, дара аишьцәа рҟынтә еизааигәан ртәы, нас уажәоуп иаҳа еилыскаауа саналага, аиашьара, нас аӡӷабцәа ахьааз аиашьа ҳәа саргьы, нас абра Хәаан инхоит, иашьас дҟарҵеит, ԥшьҩык аӡӷабцәа аан, ауаа рышьҭит, абас иашьас дҟаҳҵар ҳҭахуп ҳәа. Ари саргьы ара сзаҵәын, сабиԥа заҵәуп. Уи иаҵанакуаз хәыҷык ааилыскаауан, исызныҟәымгар ҟалап, аха сҭаацәа ирымуӡеит, ишԥыкәу, ауаа рышьҭын, уара мап укыр ҟалома, усгьы иаашьҭроуп, аха дара аӡӷабцәа ианырҭаха ргәы рҷыдоит ҳәа, убыс иашьас дҟарҵеит убра. Аха саргьы даара хьымӡӷыҵәҟьаны исыман, избанзар, ара нас амашьына сақәтәаны Аҟәа аус зуан, аха уаантәи ақыҭа рахь санаа, џьара чак аахәаны, егьины, нас атрассахь санцалак санаауаз, сара аҩныҟа иаазгоз убраагьы инсыжьуан. Кәыҵниақәан урҭгьы, аха дара ԥшьҩык аҷкәын дрымаӡамызт, ҷкәынс нас иашьас дҟарҵеит. Даргьы акы иагӡамызт, сшьапы аакыт ҟара есқьынагьы исывагылан, иахьагьы исывагылоуп, қәа иашоуп, аӡәы дыԥсхьеит рыцҳа, уи Лазариа диман, абра Ҭара дынхон, Џьумбер ҳәа аибашьра аангьы акаамеҭ ихигахьан, иџьабаақәа аан, аха нас ачымазара бааԥс илоуан. Ларгьы нас рыцҳа абри ачымазара бааԥс иаазлыхьан, аха аҷкәынцәа лҭынхеит ҩыџьа. Уажәыгьы егьырҭ инхазгьы насыҳәа-шьаҳәа сырбагәышьоит. Абра агәыларагьы ҳамҳәо, усҟан аҭацацәагьы аан, нас ара Латариаа нхон, ана Баграа нхон, убырҭгьы ҳатәым жәлан все равно, аха саб хәыҷык дреиҳабымзи, дара ҭацацәамзи, аӡәы Капта ҳәа иалҳәон, аӡәы Володиа ҳәа иарҳәон, ихьӡ ааҭкааны ирҳәаӡомызт, ихьӡ ршьон. Уара изакәи иарҳәо, ари аума ихьӡ ҳәа зны-зынлагьы ус анрасҳәозгьы аан, ус акәӡам, ара аҭаца ахьӡ лшьароуп ҳәа рҳәон, уи нас апату ақәҵагоуп, уи, нас, уимоу иара сан исгәалашәоит, Ҟаԥшь иԥацәа ҳәа дызусҭада, бабаҟоу бызланагала ҳәа анлазҵааз, Ҟаԥшь иԥацәа лҳәон, избанзар, Абираҟ ихьӡын зегьы, нас абри ҳахылҵшьҭраҿ. Бираҟ ҳәа анилҿарзаны илҳәар, иашаӡамызт, еиҳаб дуӡӡак. Усҟан нас ахьӡ ашьара аан, усҟан аихаҵгылара аан, ртәашьа, ргылашьа, рысасдкылашьа, уи уажәеиԥш амашьынақәагьы абаҟаз, усҟан ҽыла ныҟәаран иааз. Нас асытиотиа Џьгьарда ахәҵа дрымамзи, убраантәи ҽыла иаауан, ҳарбон, уахь ҳцон, аибабара бзиа ҳаман, ахәыҷқәа ара иаауан, инҿасуан, ҳара ашкол аҟынтәи ҳаноурышьҭлак аанҿасра ахәҵа сцон, иара аҭыԥ убриаҟара, нас ахәҵа иахьагьы ани схәыҷра убра, нас аԥхынагьы ахақәиҭра анҳамаз исхызымгоз, убриаҟара ачычхалеиқәа ыҵкәраан иаауан, ани ачычхалеи ҳаҵагылан ҳҽаҳкәабон, аԥсуа ӡлагара рызҭагылан, арахә ду рыман, рыџьма, рыжәа, ицаны ахш ҟьаны иааргон ҩба-хԥа ведра, рышәхқәа уанахәаԥшлак, урҭ рыхмно, иара уи саҳәшьа ду лхаҵа Ачқәабыхәба ҳәа, даара ҳаҭыр зқәыз, Џьгьарда ақыҭан пату зқәыз хаҵан, Аџьынџьтәылатә еибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа Берлинынӡа днаӡаны даахьан, Џьгьарда ақыҭа даара пату иқәын, акы ныҳәак анааз, нас аибашьцәа иртәноума, даҽакоума, ааԥхьарақәа ирҭон, иаргьы иорденқәа, имедальқәа иаԥхьа икыдҵаны рыгәҭа дгыланы убас имҩаԥыргон. Егьи саҳәшьа ду уи Ҭарба Лгьан ҳәа Мықә дрыман, инагаз уаҩын, уигьы даара пату зқәыз иакәын. Уигьы хҩык аҷкәынцәа лыхшеит, аӡӷаб ԥхьангьы сажәа иаласҵеит, аҷкәын аӡәы машәырла амашьына ныҟәо ицон, амашьына дахьаҵалаз абензин иқәҭәазаарын, иахьыз гәасҭоит, аспичка анааихьышь амца икын, дыблит, хымш роума иԥсы ҭан, уи гәаҟра дуӡӡаны, уа аҩнаҭагьы иазаалеит, ҳаргьы ҳа ҳхәыҷқәан, Стиотиа ара алахьынҵа даламлацызт, аҩн иааз хышықәса ашәы лшәын, еиҵбы 1923 шықәсазы рдиит, ара акласск акәын усҟан аԥхьаҵәҟьа иааз, даналга аучилишье, арҵаҩратә училишье дҭалан, Аҟәа далгеит, даан ара арҵаҩыс аус луан. Ишылуаз нас дычмазаҩхеит, нас даҟәыҵит, егьит, аха даара рус уажәы дансгәалашәо, лара ахәыҷы изааигәахар, лырҵашьа, лметодика даараӡа дырзааигәан, ахәыҷы дкаамеҭ изааигәан. Ҳара ҳабду, ҳанду, ҳара нас ҳаб, ҳан, ҳхәыҷқәа зегьы џьарак ҳаан. Абду ииҳәозгьы аабон, ан илҳәоз аабон, анду илҳәоз аабон, уаха ҳанеилатәалак, ажәабжь рҳәон. Ажәытәан ирхыргаз, иаҟарҵаз, ируаз, ирҳәаз, раԥхьа ргәы иҭоу, нас ҳа ҳхәыҷқәан, нас ҳтәамзи, ҭаацәашәала ҳантәалаз ажәабжьқәа рҳәон. Сгәаҿы нас инхақәаз ыҟоуп, исхашҭхьоу ыҟоуп. Аха аџьџьаҳәа акәын ҳшааз ҳара. Акрыфара ҳанеилатәаз 15-ҩык ҭаацәара дуҵәҟьан, нас абду, санду, саб, сан, нас аанҿасра иаауаз саби ихәыҷқәа, нас арахь аԥсуара рыла иааӡарц ара иааигон, ашкол аӡәы ара ауп дахьалгаз, нас иара Аҟәа даан, саб иашьа замначальникс ашахтақәа андыргылоз Тҟәарчал аус иуан, нас следовательство иахьӡузеи Очамчыра аус иуан, нас аорган данаҟәыҵ, ара дгьежьит, ара данааи, раԥхьа агрономс даан, нас председатель колхоз дҭалырхит, усҟан ажәлар ракәын, нас анапхгара азҭоз, арагьы даара ауаа иреизааигәан, нас ауаагьы рыцҳаишьон, ижәлар ракәымзи. Азакәанқәагьы цәгьан, аха абсырҭак ахьамаз дрыцхрааны, Колиа Кәыҵниа данаҟаз, дшаҳзаҟаз ҳәа уи нас иахьагьы изхамышҭыз усҟан иахаану ауп, усҟантәи аамҭазы. Аха аибабара, гәыблра, еицәмырӡра заҟа уеибабо, заҟа уаизааигәанатәуеит, агәыблра иаҳагьы угәжьалоит. Уажәы нас ҳхәыҷқәа роума, ҳмаҭацәа роума, уажә сара нас амаҭацәа ааҩык сымоуп. Аӡәы нас аӡӷаб еиҵбы Приморск дрымоуп, егьи нас Аҟәа дыҟоуп, ари ҳааигәоуп. Аха ахәыҷқәа анааилак, ара дадука, нанука ҳәа ҳгәыблра рымкуеи, нас Приморск ҳауп, ҳара уахь аха ҳамоума ҳәа арахь иаарымгар агәыблрагьы ыӡуеит. Уажәы Аҭараа ҳанбацо ҳәа, нас убыс иҟоуп, нас уи инаҭацыԥхьаӡа ус ами аибабара, нас наҟ уи ашкол ианҭаҵәҟьо иахыганы арахь узаагом, аха ахақәиҭра абжьааигәагьы иаан абра ҳгәыдкыло, ҳхыдкыло, ҳгәы ҟаҵаны, уи уиаҟара угәы азнарҳауеит, хьаак умазаргьы иахәшәтәуеит. Ҩыџьа аҷкәынцәа сымоуп, ҩыџьа аӡӷабцәеи, ара нас аиҵбы, ари аиҳабы ақыҭа иаҳа иԥсалоуп. Ари нас инықәырҩны макьана официально ҳәа акәымкәа, аха иара иаҳа дадаҳкылеит, егьи нас алахьынҵа даланагалеижьҭеи абжьы ҩышықәса ҳарҭоуп, уи ахәыҷы нас аӡӷаб дрымоуп Аҟәа, нас уа ауадақәа ҳаман, уа уахь ихы адикылеит. Нас ара даалоит, уи уахь сауп ҳәа акәӡам, еивагылан егьин ак ҟарҵома, акы руама, џьара уҭраҭыхк, арпыжәк, егьи, нас убри иаҳа рнапы алакуп. Убри ицаарҵоит, сеидру макьана ибзианы иааиуеит. Наҟ-наҟгьы иҵегьы сеидру, нас еиашьа-еиашьа уаҩҵас еизаазар ами. Ажәытәан ақьаӷьариа цәыбжьарҵон. Ақьаӷьариара саб заҟантә, заҟаџьара ақьаӷьариара иухьааз сан убыс, нас аҷкәын хәыҷык дахыԥеит, мамзаргьы аԥҳәыс аагара ихәҭоуп ушьҭа ҳәа ианаалак, иан ма иабду, хәыҷык аҟазара злаз убри иацәажәоны, ма дыԥҳәысума, дхаҵоума, дыбжьарҵон, убырҭ еибадырбартә, нас иаԥхьа игылан иҩызцәагьы, дахьыргоз аӡӷаби аҷкәыни еибадырбон. Нас еиқәхеибашьаны ианаалак, ақьаӷьариа дыбжьарҵон, еибырҭон. Уи лҭаацәа лара, дзакәыз араатәи аҭаацәа, нас еибырҳәон иқьаӷьариа ибжьаз дахьнанаго аҭаацәара, егьи арахь аҩнаҭаҿы абас ауп, абарҭ дрылҵит, лыжәла, лхы, лҵыхәа, егьи зегьы убыс еилкааны еибагон. Иара аилыҵрагьы иаҳа имаҷын ҳәа усҟан иаҳа сгәы иаанагон. Аҭара ақыҭан аԥсуа қыҭа ҳәа иԥхьаӡан, атәым жәла акәым, даҽа милаҭк ҳаланхаӡомызт. Ара Самсон Ҷанба дахьиз ақыҭоуп. Ара Никәала Кәыҵниа, Џьума Аҳәба, ашәҟәыҩҩцәа, Леуарса Кәыҵниа, ауаа бзиақәа ахьиз Аҭара ақыҭа ҳәа, нас иуристцәа бзиақәа нас иаҵагылеит, егьырҭ аврачцәа, ажурналистцәа, аха аибабара аан ақыҭа пату ақәын, аӡӷаб хаҵа дцозар бызгоз усҭада, Аҭара ақыҭа анырҳәалак, абааԥсы, Аҭара дцозар рҳәон, убриаҟара ишьҭыхын, убриаҟара иагьбеиан. Ари аколхозқәагьы анышьақәгыла, 30-тәи ашықәсқәа абри ауп аколхозқәа ашьақәгылара ианалагаз. Усҟан ижәдыруеит, нас, аҭауади-аамсҭеи ари аҳратәра акәын иааз, аҳратәра уҭыҵны, даҽа стройкахь уанцо, уигьы ирзыцәгьан ажәлар. Лакоба рыцҳагьы иҭахӡамызт, аха убри изы иааит, закәытә ахьӡузеи, аколхозқәа, коллективное хозяйство ҟарымҵарада иҟаӡамызт, абрагьы ирҳәо саахьеит, дааны аизарақәа мҩаԥигон. Аха нас ҳаблак аналала, егьи ҳаблагьы иацхьаԥшны, хәыҷ-хәыҷы убыс аколхоз иалало, аколхоз ашьақәыргылара иалагеит. Аколхоз аԥхьаҵәҟьа иџьбараҵәҟьан, ицәгьан, арахә ирымаз хык иреиҳаны ианумҵар амуа аамҭа аан. Егьирахь адгьылқәа, нас, иқәымаарыхуази, 0,5, нас, десятина бжакы абри ушьҭа аламкәаны, коренной житель. Убриаҟара акәын азин имаз. Егьи ус даҿыҵын дцар, 25, 0,25 акәын азин иман. Арахәгьы хык еиҳаны иануҵар ауӡомызт. Са исгәалашәоит, схәыҷын, аха нас асельсовет аантәи иааны, уахынла абри амц ҳаижәома ҳәа бора иҭаланы иԥхьаӡаны ианаҟарҵоз, нас астрах ушәар акәын, акәац уқәырҵон, егьирахь усҟангьы абри ишьақәгыланы, егьин ажәлар хәыҷык иашьцыланы, нас ишьҭыҵит акәымзар, аԥхьаҵәҟьа даара ирзыцәгьан, агарҭа даара имаҷын. Нас аҭаҭын рхазы ирықәын, аҟанҷ хазы ирықәын. Нас ачеи ҟалеит, ачеи усҟан аплан рықәырҵон, ачеи убри аплан иуқәу ҿымхкәа плантациа аанда уаннаармышьҭуаз исгәалашәо. Иара убра нас аҭыԥқәа аан, нас иахьтәоз, иахьгылоз убра аҭырас рыҵаршәны, убра ицәаны ҳаплан ҳагӡоҭо даара, нас, апартиа амч ӷәӷәан, усҟан ашибкак ухьыргьы даара алҵра цәгьаны иҟан. Аха нас атехника цәырҵит, ачаиҿыхгақәа ҟалеит, иаҳа облегчение, ачаи напыла, мыркатыла Аҟәа ҿах-ҿахҳәа иахьахәлаанӡа иқәгылан, иахьӡыз убыс идырҟәадуан. Иара ачаи ахәгьы иаҳа иҳаракхеит, нас атехника ҟалеит, ачаи арҟәадра, уи, нас, машьынала иахьӡыз атехникала идырҟәадуа иалагеит, ачаиҿыхгақәа рыӡбеит, егьит, ԥхьаҟа ицаны иҟан. Саргьы арра сыргеит, аррантәи салган сааит ара, нас, аԥхьа ашкол саналга, физико-математический сҭаларц сықәгылеит, аха изеицәаҳаӡо аекзамен исзымҭаӡеит. Ну, сазааӡаӡамызт, уи афизикагьы бзиа избон, саҳәшьагьы лара физик-математикын, убри уҭалароуп ишулшо збоит лҳәеит, аха нас иҟасҵоз аррагьы џьара занааҭк умазар иаҳа еиӷьымзи. Нас ашофер сҭалеит, ашофер аԥшьымз исҵеит, саналгаҵәҟьа уа 17 ԥшьымз сыгын, отёр исҭит, аха ани аправила вождения снармышьҭит екзамен. Усҟан ГАИ антәи иалахәын, егьи акомиссиа ӷәӷәаны иҟан, нас адокументқәа ирымҵамыз, ирмуӡеит, ԥшьымз сазыԥшын, ԥшьымз ани жәаан схыҵ сцан исҭит, егьит, ибзиан исҭит, хар сымаӡамкәа. Нас иааин арра ацара сықәшәеит, арра сыргеит, арра сахьақәшәаз Ермантәылоуп сахьақәшәаз. Ермантәыла химические войска уа сақәшәеит, ҩышықәса. Усҟантәи нас водителем бзиа уа часть аиҳабы дныҟәызгон, нас схы сырҽхәазшәа иҟалоит, аха пату ишсықәын. Ҩышықәса анҵы, Гречко иакәын усҟан министр оборонас иааз, Гречко априказ ус иҟаиҵеит, министр обороны, иахьӡу майский призыв, водительцәа зегьы ачаҭагалара ҳдәықәырҵеит. Ереван уаантәи Ачмизин ҳәа иҟоуп, убрантәи Ленинакан ҳаан ҳақәыртәан, Ставрополь ҳааит, Ставрополь иҭагалан, Казахсҭан ҳрышьҭит. Убыс фымзы ачагьы иҭагаланы ҳгьежьны ҳааны, нас ауп демобилизовать ансыруз. Аҭара ақыҭан, иаҳҳәап, агәаҟрак ҟалеит. Агәаҟра анаҟалалак, аҳабла ааизон, аҳабла аиҳабы дҩагылан, баб, абри аҩнаҭа агәаҟра иақәшәеит, абри ҳарҽеироуп, Аҭара ақыҭан нас иқәынхо макьана ԥхашьарак ҳмоуӡац, абри нас аԥшәмацәа канышьны ираҵалан аҿҳәара амш анаҟарҵоз, убри инақәыршәаны усҟан уажәеиԥш телефон асын, ашәаџьҳәарагьы ыҟаӡамызт. Ашәаџьҳәацәа алырхуан, ақыҭа аиҳабы даарԥхьон, убри амш ианақәшәо егьи еилацәажәаны, еиқәыршәаны, председатель колхоз уи даарԥхьар акәын. Нас ашәаџьҳәацәа алырхуан, аҽы змамыз ашәаџьҳәаҩ далырхуеит, измамыз, аха измаз имхын, дақәыртәаны ақыҭахьы асписок иҭан дәықәырҵон. Ицон ашәаџьҳәара ҳәаны, иаауан, ианааилак, унеины ушәаџьҳәаны ушәааз ҳәа длықәлан деиҭаҵәуон. Ус иаан, уажәы урҭқәа зегьы абаҟоу, аха усҟан убыс иаан аихаҵгыларагьы, агәыбылра, иара абри ҳаԥсуара, уи уажәы хәыҷык аҽаԥсахит, уи нас ԥхьаҟа нас умцо егьи, аха иаргьы зынӡаҵәҟьа уи узаҟамҵаргьы, ихәарҭақәа мааныжьны абзиақәа иаҟоу, иахьӡыз иудукылар бзиоуп ҳәа ус сгәы иаанагоит сара. Санхәыҷыз абри аспорт аҽықәтәара бзиа избон. Усҟан ашкол ҳашҭаз, быжь-класск рҿы сантәаз, егьи са схала сакәым, сықәлацәагьы усҟан Аҟәсба Маҳҭы ҳәа ақыҭа ахантәаҩыс даан, убри еиҿкааны иаан аҽықәтәара. Усҟан зегьы ҩнаҭацыԥхьа шамахамзар аҽы змамыз дыҟаӡамызт. Аҽқәа убыс иаауан, абарҭ аиҳабацәа иааз аҽқәа, убырҭ ҳрываргыланы абри аҽықәтәашьа иаҳдырҵон, аҽырҩрақәа мҩаԥаагон, 1 мая, нас араион ахь ианцәырҵуаз аан, ара нас ибзиан ухәмарын, егьин исгәалашәоит, ҳара саб иашьа подарка сеимхаак иҭан, аҽыхәак ҳаман, абри ампыл аан ибзиан ихәмаруан, абус ашьамхыла зынӡа иӷәӷәаӡамызт, аха аҵәыршра ампыл, убри ампылқәа анҭасыршәлак, ани аподарок егьи ҳзыршон, ани адунеи аан ашанак ҟасҵазшәа сгәы иабо, сгәы шьҭнахуан. Уи нас иара арра сцаанӡагьы убри агәыбылра сгәаҿы иаан иара. Нас даҽа ҽык аасхәеит, убри шмырхәацыз ибжьаны, егьин абри аспорт убри Нас уанашьцылалак, иараха нас арра сагеит, нас аусура ҟалеит, хәыҷ-хәыҷы иара сҿгьы арра сшааз иԥсит ани, нас хәыҷык сацәҟьалеит. Усҟан ибзиан. Уи ахор уажәы ҳара ани ҳдом культура уажәы абомба ақәыжьны иԥырҽыз аԥхьа, мҿтәны иаҟан, аха аклуб гылан. Иаауан атеатр аҟынтә, иаауан Гәымба ихор ҳәа иаауан, аизарақәагьы убра имҩаԥыргон, иара мҿтәыла иҟаҵан, аха уи абри Шәаҭ Ҷкадуа председатель колхоз данааз, усҟан идыргылеит, усҟан аферма дыргылеит, уи дыргылеит, апекарниа ҟарҵеит, ажьирагьы, нас анхаҩы ииҭаху зегьы-зегьы еиҿкааны, нас убра акәын ҳара, нас, ахор ара, ақыҭа ахор ҳәагьы иаан, Абыҭба Нури ҳәа даан, дҟазан, аинститут далган данаа, иара ачамгәыра ирҳәон, егьи апианинохьгьы уи ирҳәон, ашәа ҳәара абри аҟазара илан, аиҳабацәагьы, ахәыҷқәагьы, излаз хәыҷык ицәырган, ашәа дирҳәон. Иара абри аибашьра, абри ҳаибашьра иалагаанӡагьы иԥсы ҭанаҵы, даже абраантәи иааӡақәаз Царгәышу Москва ианигоз абраантәигьы Денушьа Кәыҵниа, егьи Анатоли Шьыкырбараагьы убысҟан Царгәышу ицны ицеит, убырҭ зегьы убри убысҟан иалызхыз иара иоуп, ачамгәыра рҳәара, агитара, ашәаҳәара, аха иара иқәҿио иаан, иара уи анаҩсгьы уажәы ус убри дзыԥсахуа макьана аӡәгьы даҟам ақыҭаҿы, акультура бзиоуп, акультура уаҩы дааӡоит, аҿар ааӡоит. Насгьы ԥыхьа иаауан атеатрқәа, апиесақәа ааргон, аклуб ҳанамкылак абрахь адәахьы иргыланы иҟарҵон, ажәлар ачарҭ ахь иқәымҵи, аха заа абас ауп, атеатр аауеит, Гәымба ихор аауеит рҳәон, егьи аауеит анырҳәалак, амала иара абзиарас иааз усҟан аколхоз аԥара шәон заа. Ианыршәалак, нас арахь арҭ аколхозникцәа, нас русумҭа аан убра, нас усҟан капеиқәак уигьы раҳара цәгьан, аха иааныркылон. Аха имаашьаӡакәа усҟан нас амашьынақәа егьигьы абри рмыругақәагьы зегьы ақәыргылан иааны ажәлар ргәы ҭнагон, ргәы шьҭнахуан, аҿар еиднакылон. Егьырҭ ақыҭақәа рҟынгьы аанҿасра иааз урҭ аауан, ари дызусҭада уҳәон, еиҽырбоз дубарын. Даара убыс аџьџьаҳәа иаан. Нас афильмқәа ааганы Ваниа Кәакәасқьыр ҳәа даан, Очамчырантәи мчыбжьык ахь хынтә-ԥшьынтә инишьҭуаз аан. Акино ахь инеиуан, усҟан ателевизорқәагьы уиаҟара ыҟаӡамызт. Уажәы зегьы нас ателевизор ҳашьцылеит, егьит, инеиуан, абыргцәагь неиуан, афильмқәа ҳрыхәаԥшуеит, аха еиҳарак абри Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкқәаз ракәын, нас индиайски фильмқәа, уи ажәытәтәи афильмқәа шамахамзар иубаӡом, убыс иааигон, инеиуан, ажәлар еибанарбон, еибанардыруан, аџьџьаҳәа ашәа ҳәо, нас аҿар, ари ҳабжьарада аҿар бзианы еиҵагылан иаан. Арахь аума, арахь аума, ахәахьынтә илбаауан зегьы, афильм аҟынтә иахәаԥшны ианцоз аџьџьаҳәа ашәа ҳәо абас еимыҵуан. Аибашьра аналагоз 42 шықәса схыҵуан. Аҿар иаразнак иҩагылеит. Ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсны ҳахьчароуп ҳәа, нас ашәҟәылагьы иаҳҵахьан, аха аҩызаҵәҟьа, нас аԥсадгьыл шәыхьчеит, нас Аџьынџьтәылатә еибашьра анааз, апионерцәа еиндыркны, акомсомолеццәа еиндыркны иҟарҵоз ҳбахьан, ҳаԥхьахьан, аха иааҳавагылеит аҿар. Убриаҟара рнапы аларԥсны абри ҳаԥсадгьыл бзиа ирбон, иашаҵәҟьаны сара абриаҟара ргәыблра рымоуп ҳәа саҟаӡамызт, са схәыҷӡамызт. Нас зегьы-зегьы леивагылеит, аха ахықәҵара аҭахыми, аԥхьагылара, убысҟаны абри Петиа Кәыҵниа аштаб аадыртит, иаҭахуп рҳәан, аштаб ивагылеит, егьит, аҷкәынцәа ааит, егьирахь абџьар азыҳәан акәын акәымзар, аҷкәынцәа зегьы-зегь гылеит. Аӡәы ибжьы абри аеропорт анаҳхьчоз убысҟан ҳара нас шәа шәаҭахым спецгруппа рҳәан арахь ҳаарышьҭит, аӡәы ибжьы аауа иаан, 45 ствол абџьар рыман абрахь иӡхыҵит. Абри ақәылара анаала ирылшеит, убри акәадыргьы ус урцын уааны, аха ӡәыбжьы ахықәкшьа анаамла, арахь ҳахь иааит, нас ҳаилаланы, ҳаивагыланы ахьчара ҳалагеит. Уахь нас иашарамзи, атрасса дара иркын, атанкқәа, атанк жәага ҳамамызт, асамолиот аанкылага ҳамамызт. Убыс хәыҷ-хәыҷы, нас атрофеиқәа ҟалеит, ани ҟалеит, АБМП аагеит, Заза Занҭариа рыцҳа, Аслан Занҭариа Анцупов, абра иааит уахынла, иахьеиԥш исгәалашәоит, ҳдом культура аан абри еицәан 3 часа анаалак ицаны ацҳақәа ԥыржәон. Уахынла ҳара, нас, адежурствақәагьы ҟаҵаны иҳахьчон, нас, арҭ аӷьараҳәа игылеит, патриотцәан игылеит. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит, Аслан Занҭариа иҳәон, ҳаԥсы ҳанхеи ҳәа, до последнего абхазца иҳәеит, абџьар кны ҳарҿагылоит, адунеихаан Аԥсны раҳҭом ҳәа дгылеит, ажәлар ргәы ҭигеит, ҳаҷкәынцәа гылеит. Нас аиҿкаарақәа ҟалеит, агәыԥқәа ҟалеит, нас аротахь ҳаиасит, абаталион ахь ҳаиасит, Аҭаратәи абџьарқәа хәыҷык анҳәо, наҟ иааз Гагра аныргеит, аҷкәынцәа иааит арахь. Уажәы Габрушьа Кәыҵниа уҳәозар, Ӡыкәыр-иԥа иҷкәынцәа ҩыџьа иваргылан, Гагра анырга ашьҭахь дааит. Аӡәы ара Русик ҳәа рыцҳа телевидение ангьы ҩынтә-хынтә даԥырҵахьан колясочникын. Убри иҷкәын абра дырхәит. Иҷкәын дырхәит, дәықәиҵеит иара, нас аб иҷкәын дынхо, днымхо издырӡом, вертолиот дәықәҵан, иара абра абџьар кны дырхәаанӡа абра даҳавагылан деибашьуан. Нас иаргьы Кәакәаа рхәы убра ажәылара анаҟала ахәра иоуит, нас аанкылашьа имаӡам. Изысҳәо, бырггьы, хәыҷгьы, дугьы, зегьы-зегьы ажәлар гылт, аҳәса гылт, аӡӷабцәа гылт, амедсестрацәа иҳамаз ҳавагылеит. Сара ахәра ансоуз абра Виолетта лыӡбахә џьаргьы ирҳәаӡом, ла илҭахӡам, ацәыргара сҭахым ҳәа аӡә даҟами. Убри дҳацын, убри лоуп, мамзар, Кәыҵниаԥҳа Виолетта Кәыти-иԥҳа ҳәа, ана амедсестран, ҳара абри анаступление ҳанца, адесант анӡхыҵуаз убысҟан ауп анаступление анҳамаз. Убысҟан хҩы-аак, нас уа минное поле аан, хҩык ахәрақәа ҳауит, ҳшьапқәа ҳамнахит, Сыла ақыҭа нахеит, Ҭенгиз, сара, Резо, иршьқәазгьы ҟалеит, аха ҳалармыжьит, ҳалыргеит. Амашьына ари апозициа аан игылан, ҳақәҵаны Џьгьарда ҳаргеит. Џьгьарда Барчына аимбырҭ Гәыргәлиа Даур иакәын, уа первый помощь ҳаҭан, агәырқәа ҳалаҵаны Тҟәарчал ҳдәықәиҵеит, убыс Тҟәарчал мызкы ҳашьҭан. Мызкы уа, амала иашан, убырҭ аврачцәа ирхыргаз Тҟәарчал хы-бригадакны иҟаҵаны ахәцәа уажәы-уажәы иааиуан, убырҭ зегьы операциақәа рзуны, еиқәхоз деиқәырханы, абинтҵәҟьа ҳамаӡамызт, абинт изымбоз иӡәӡәаны, иуанҭаны, аҭакәажәцәаҵәҟьа неит ацхыраара ҳәа. Ҳӡәыкын ҳаан аибашьра ианалагоз, убри ауп зегь реиҳагьы иҳахәаз ҳәа сгәы иаанаго. Избанзар, Арӡынба Виачеслав Григори-иԥа иашаҵәҟьаны абри Москва дықәгыланы, шәгәаламшәо, убысҟан иқәгыла инаркны ажәлар зегьы-зегь закәыз еилыркаахьан. Нас уи аинтеллигенциа, ашәҟәыҩҩцәа, агьи, аха иара ақыҭауаагьы абри усҟан арадио ҳәа, нас иҳазҭодаз, арадио ииҳәарызеишь ҳәа ҳгылан, уи зегьы аҳәара, уи аиҳабыраҿы иҟаз зегьы рзымгәаӷьыр ҟаларын, уи иигәаӷьыз, сара иашаҵәҟьаны ишәасҳәарц, уи са схатә гәаанагароуп, иигәаӷьыз даҽаӡәызар изымгәаӷьыргьы ҟаларын. Иара иқәланы иандәықәлагьы, ари зегьы умҳәан, зегьы-зегьы ҳауп, аха ахада иара иакәын зегьы зықәгәыӷуаз. Аха дагьымшәеит, иҵарагьы ирхәеит, ихшыҩгьы ирхәеит, ажәлар ивагылт, игәра ргеит. Агәра гароуп иаҭаху, аидгылареи агәрагареи. Аԥсуа уи џьара ихы ларҟәны иҟаимҵацызт, аха уажәы ҳҿар ирылшан абри аира иаҳзааргаз, абри наунагӡахаат аҿар иҳаҵагылоу, абри ԥхасҭарымтәуа, иҵегь еихарҳауа, убри заамҭақәа Анцәа иаҳзааиҵаат. Ари еиӷьу аныҳәа даҽакы ауп ҳәа сгәы иаанагом, акызаҵәык абри ианаҳгәалашәо, аҷкәынцәа иҳавагылаз абарҭ агәаҟқәа абри ирбаны, аха нас аибашьра еибашьроуп, акгьы узааӡаӡом. Ақыҭагьы ацхыраара иалагеит, ақыҭақәа агьи ажәлар рышьҭырхра, ақыҭа аан игәырӷьаҵәа унеиуа иҟалар, иахьагь хәыҷык ҟауҵар уаҵәгьы нас даҽакы абас еицҵо, ақыҭа аангьы унеир, усасцәа анааиуа игәырӷьаҵәа, ҳаиҭан иааиуа убас иҟалап ҳәа сгәы иаанагом. Макьана уажә ҳара ҳаҭара ақыҭан шамахамзар ҩнаҭак рыԥсышәала иахьымцәажәоз дауп азыҟаҵеит. Иара убыс ақыҭақәа Џьгьардоума, Кәтолоума, уи нас абри Аҟәа хәыҷык иагаз егьыз даҽа бызшәалак ицәажәозаргьы, аха ара макьана ԥсышәала ицәажәоит, ԥсышәала, аԥсуала рхы мҩаԥыргоит, ҳныҳәарақәа мҩаԥаагоит, нас ацурҭа, ацу ныҳәа рымҳәо, уи мҩаԥаагоит. Уажә ҳахьтәоу абра ҳаԥшьақәа сзыҵоуп, анцәа рхәы ҳәа, ажьира ҳаԥшьа ҳәа ҳзыҵоуп, егьи мшаԥ азыҳәан аиларныха ҳәа ҳашьҭоуп, убри мшаԥы иазкны ҳзыҵоуп, уи аӡса хушьаароуп, ажьырныҳәа аан, ара нас аишьцәа хҩык, убырҭ ирхылҵыз, убырҭ аҿар ааины абра ауп ҳахьныҳәо, ара ами нас аџьынџь. Убыс аныҳәарақәа мҩаԥыргоит, зынӡа аԥсуа рыӡит ҳәаҵәҟьа ҳҳәар иашам, ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа ҳзыԥшуп ҳәа здыруа. Избанзар, акультура аганахьала аӡәы ишьҭахь ҳгыло ҳаҟам, аҿар бзианы ашәа рҳәоит, икәашоит, ихәмаруеит, егьирахь атеатр аҟны акәзар, ус аспециалистцәа бзиа ыҟоуп, ахудожникцәа бзиақәа ҳамоуп, ҳуниверситет аҟны ахәыҷқәа бзиаӡақәа аҵара иаҿуп, еиҳа-еиҳа аихаҳара иаҿуп ҳәа сгәы иаанагоит аҵара, убри ауп шьаҭас иамоу, нас аҳәынҭқарра, аӡәы аҳәынҭқар ихала уи зегьы изааӡаӡом. Ҳаргьы ҳаицхыраан абыргцәагьы аҿари ҳаибабжьан, убыс ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажә иҳамоу апрезидентгьы дҳазҳаҵо, иаргьы дыҷкәыноуп, ҳааивагылар, зегьы-зегьы ԥхьаҟа ҳцап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри, нас, иааҳакәыршан иҟоу абри аибашьра мыжда, абри анцәа иаҳзааумган, егьирахь аизҳара ажәлар зегьы ирыман, ҳаиқәгәырӷьо, ҳаиқәхәмаруа, ачарақәа аауа, акомпаниақәа ҟаҳҵо, аныҳәақәа ҳарԥыло анцәа иҳәап. Ажәытә аамҭа иааӡаз, уи ацу агәалашәарақәа гәыблыла иаҳзеиҭазҳәаз, ҳара ҳхаан асас, Аҭара ақыҭа инхо Кәыҵниа Аслан Андроз-иԥа. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.